Memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wan sekaligus peringatan milad SMA Negeri 2 Banjarmasin ke-59, jajaran SMA Negeri 2 Banjarmasin menghadirkan Ustadz Das'ad Latif dalam menyampaikan tausiah agama di hadapan guru pendidik, peserta didik, wan warga umum nang hadir di halaman SMA Negeri 2 Banjarmasin, Jalan Mulawarman, Komplek Pelajar Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 4 Oktober 2024. Memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus peringatan milad SMA Negeri 2 Banjarmasin ke-59, jajaran SMA Negeri 2 Banjarmasin menghadirkan Ustadz Das'ad Latif dalam menyampaikan tausiah agama di hadapan guru pendidik, peserta didik, wan warga umum nang hadir, berlangsung di halaman SMA Negeri 2 Banjarmasin, Jalan Mulawarman, Komplek Pelajar Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 4 Oktober 2024. Kegiatan rutin yang dilaksanakan saban tahunnya atau tepat wayah peringatan milad SMA Negeri 2 Banjarmasin wan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki tujuan dalam meningkatkan ukhuwah Islamiyah bubuhan guru wan peserta didik. Bersalawatlah kalian kepada Rasulullah dengan sebaik-baik salawat. Allah perintah puasa, Allah tidak puasa. Allah perintah haji, Allah tidak haji. Allah perintah sholat, Allah tidak sholat. Tapi ketika Allah perintah kita bersalawat, dengar firman Allah, "Innallaha wa malaikatahu." Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kalian kepada Rasulullah. Yusalluna 'alan nabi, sallu alaihi wa sallimu taslima. Bersalawat dengan sebaik-baik salawat. Maka tidaklah beradab ketika Anda bersalawat sambil merokok. Tidak beradab. Tidaklah beradab salawat sambil makan pisang. Tidaklah beradab bersalawat sambil mengobrol. Sallu, yusalluna 'alan nabi. Bersalawat engkau dengan sebaik-baik, sempurnakan salat salawatmu. Kepala SMA Negeri 2 Banjarmasin, Mukniansah, wayah takoni Prima TV, memadahakan, kegiatan tausiah seperti ini telah rutin digelar oleh sekolah. Namun kali ini pihak sekolah mengundang ustadz nang lebih kondang untuk memberikan inspirasi baru. Hal ini sejalan dengan kegiatan keagamaan yang telah dilaksanakan pihak sekolah saban minggunya, sehingga melalui tausiah yang disampaikan oleh Ustadz Das'ad Latif bisa memberikan dampak positif kepada seluruh siswa-siswi, terutama dalam hal keagamaan. Mukniansah menambahkan, dalam memperingati milad SMA Negeri 2 Banjarmasin ke-59 tahun, berbagai kegiatan telah dilaksanakan dengan melibatkan seluruh peserta didik. Bahkan dalam waktu dekat, sekolah akan mengundang artis ibu kota untuk mengisi kegiatan penutupan rangkaian milad SMA Negeri 2 Banjarmasin nantinya. Dan seiring doa seiring kegiatan ini, mudahan selalu berkah Allah subhanahu wa taala. Amin. Dan ya, Pak Kepsek, berjalan semua program yang ada. Ini kan selalu mengundang dari ustadz-ustadz dari luar lah, Pak lah. Ya. Apa yang ditekankan untuk peserta didik sendiri, Pak, dalam nilai keagamaan? Pertama, untuk kegiatan lokal kami sudah tiap minggu sudah kami adakan untuk ceramah agama, dan anak ini ada jua, apa namanya, semacam, "Pak, di luar pang," kali ya. Nah, humas kita luar biasa canggih nih, humas kita canggih semacam ini, selalu, apa, melobi-lobi. Pada saat ini hampir 4 bulan melobi-lobi. Iya, luar biasa, saking gigihnya, alhamdulillah. Justru hari ini melalui Yayasan Abdul Aziz, alhamdulillah memberi fasilitas, alhamdulillah kita tidak bayar apa-apa. Jadi semua kita hanya menyiapkan tempat dan konsumsi saja. Luar biasa, ini rahmat Allah luar biasa. Berkat kegiatan sama, berkat para alumnus dan sebagainya. Jadi Gimana? Segala sesuatunya alumnus yang melengkapi itu. Gimana antusias peserta didik sendiri nih, Pak, dengan hadirnya Ustadz? Ya, yang jelas membawa, memberi inspirasi baru terkait dengan keagamaan, kedisiplinan, kemajuan, bahkan untuk kelulusan akan datang. Universitas Lambung Mangkurat status akreditasinya masih A karena belum ada pencabutan atau SK. Wan habar empat unsur pimpinan DPRD Banjarmasin periode 2024-2029 ditetapkan. Pemirsa, jangan ke mana-mana karena setelah pesan-pesan berikut ini kami akan hadir kembali tetap di Habar Prima.